witacie detailingowy dziadzia. Dzisiaj ze mną Williams Racing i ich szampon z dodatkiem wosku. 250 ml, chyba 30 zł. Drogo, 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 jeszcze raz drogo. Co do samego szamponu. Pierwsze co zapach. Syntetyczny. Przypomina mi, słuchaj, jak byłem naprawdę młodzieńcze lata i były w saszetkach takie aranżatki. To się palucha maczało i no, to jest właśnie ten zapach. Pił nie będę, bo nie będę się doszukiwał smaku. Ale pachnie bardzo podobnie jak te aranżatki. Co do samego szamponu. Dno i wodorosty. Jeżeli się zastanawiasz, czy go kupić i przeglądałeś jakąś tam stronę z tym produktem, od razu ci mówię nie. Szampon kompletnie nic nie wnosi. Dramat. Nie pamiętam, chyba kiedyś jakiś testowałem i to samo było. To jest kolejny szampon, który jest dla mnie beznadziejny. Dno i wodorosty. Zero piany, zero poślizgu, zero zabezpieczenia, bo to ma być z woskiem, który doda połysku i tam jakieś zabezpieczenie. Ja powiem ci szczerze, na ciemnym też go testowałem w żaden sposób. Ani hydrofobowości, ani połysku. Dramat, naprawdę dramat. To już zdecydowanie lepszy tak naprawdę, to już jest szamponik od Tenziego, który daje bardzo fajny połysk. Standardowo, klasycznie u mnie, propozycja firmy prawy górny róg. Więc jeżeli się zastanawiasz, czy kupować ten szampon, zdecydowanie nie. Jakby ci ktoś go dawał za darmo, też nie ma sensu. On nic nie wnosi. Po prostu będzie ci się tylko kurzył na półce. Moją opinię na temat tego szamponu znasz, że jest beznadziejny. Ja się z tobą żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!